Bu yılın büük ayında Valkaneş dolayın Rus cümnesi kurumu danıştı iniţiativaylan katılmaa dünnäarası akţiyasına Anmak için fidan başçası adlan. Onun neeti koymaa 27 milion fidan, ki anmaa büük cenktä hepsi ölmüşleri. Rus cümnesi kurumun başı Vadim Şinnik annattı, ani anmak taşın dolayında tertiplemesi o diil bir olay Enseyiş gününä karşı. Запланировано здесь уборка, покраска. Дальше у нас также запланирована уборка могилок ветеранов, которых нет родственников. То есть мы каждый год этим занимаемся. Anmaa deyni büük cengin pay alannarını üürencilär koydular memorialın dolayında fidannarı hem gümeleri. Я считаю, что это, да, это благоприятствует к труду ученикам, понимать, для чего мы это делаем, с какой целью. Чтобы мы любили Родину и чтобы мы её всегда облагоустраивали всеми деревьями. Biz büün burada topladık ki düzmää onu, ilerletmää, taa biraz düzgünnük yapmaa, taa kurak olsun, ani, neçinki bu bir pek paalı iş, angısını biz lääzım sayalım, unutmayalım, neçinki bizim dedelerimiz ölärdilär, ani bizim büünkü gündä olsun, raatlık olsun. Eşiletmäk akţiyasına katıldı Valkaneş kasabasının primariyası da. Primar Viktor Petröglo nışannadı, ani burada bulunan fidannarı lääzım eniletmää. Valkaneş kasabasında geçer месячник благоустройства, neredä biz diil sade primariya, ama başka sadiklär, şkolalar koyêr aaç. Bu erdä bizdä çok vardı. Vardı кустарник, vardı aaç da. Da biz teşintä verdik bilä bir karar, ani burasını lääzım birazçık gençletmää, yani diiştirmää onnarı. Eskilerini biz kestik. Büünkü gündä bizim uşaklar şkoladan burada bizimnän birliktä ekilä bu aaçları. Valkaneş dolayın Rus cümnenin teklifinä görä eşiletmäk akţiyasına katıldılar kultura hem bilim merkezin temsilcileri. Мы привезли порядка 150 кустов буксусов и ещё несколько саженцев берёз. Мы это всё проводим в рамках акции, международной акции под названием «Сад памяти». В рамках этой акции, цель этой акции — высадить 27 миллионов зелёных живых памятников в память о каждом погибшем в годы Великой Отечественной войны. Pek önemli dedelerin hem evlat boyların aralarında baalantılar korunsunnar da bölä akţiyalar yardımcı olêrlar, söledi Moldova devletin Rus cümnesinin başı Lüdmila Laşönova. Каждое посаженное дерево, природа за это скажет спасибо. Я ведь хорошо знаю эти края. Здесь в 44-м году начинал службу комендантом погранкомендатуры в селе Калибаш мой отец Макаренко Алексей Иванович. Поэтому для меня вот здесь это святое место. Enseyiş gününädän Valkaneş kasabasının aktivistleri taa bir sıra tertiplemäk işlerini yapaceklar anmak taşın dolayında, neredä lääzım kireçleyeceklär, neredä lääzım boyayaceklar.